Velkomin aftur í Wipeout, útsláttarbrautin og sópurinn að baki. Sex keppendur eru eftir og nú harnar keppnin allverulega. Akkurat, hér fyrir aftan okkur er hlaupabraut sem þú finnur ekki á næstu líkamsræktarstöð. Skulum kynnast henni aðeins nánar. Hlaupabrautin alls ekki flókin þraut en hún gríðarlega erfið. Keppendur hlaupabrautina á enda í fullum herklæðum. Það bannað að stíga á kantana. Ef keppendur gera það, þurfa þeir að byrja upp á nýtt. Ef keppendur detta, þurfa þeir líka að byrja upp á nýtt. Nú ef keppendum gengur of vel, þá sturtum við nokkrum tennisboltum á brautina svona til að gera þetta skemmtilegra fyrir okkur áhorfendur. Já, ég veit hvað að hugsa. Nei, þetta ekki gangstéttarhellur, þetta svampbútar. Svona virkar hlaupabrettið einfalt en samt eitthvað svo erfitt. Já, þetta erfitt. Þeir þrír keppendur sem að ná bestum tíma í hlaupabrautinni fara í lokabrautina og eiga möguleika á að sigra hér í kvöld. Brika, yfir til þín. Takk fyrir þetta, strákar. Sigurlína, þú fæst smá byltu og sóknum á þann. Hvernig líður þér? Mér hefur líður betur en ég samt ólega spennt og hérna taka á þessu bara hérna núna. Þú ert bara hörð. Ég, það þýðir ekkit annað. Þegar maður kom til Argentínu í svona, þú veist, þá þýðir ekkit að fara neitt að skæla, sko. Já, Sigurlína Superkona fyrst í hlaupabrettið. Þetta fer nú allt saman rólega af stað. Þarna fyrsta mottan, hún fer vel undir fyrstu mottuna. Og þarna koma tennisboltarnir. Já, þeir eru kannski helsta ástæða þess að fólk svona viðbúið. Upp á það að það munur allir fljú á hausinn. Eitthvað hún erfið af síðustu mottuna. Og þarna aukaði líka hraðan á brettinu. Það gerist Sigurlína kottuður undir. Undir með þig, stelpa! Já, ég veit. Þetta erfitt. Nei, hann gefst hún upp. Og dundrast í svampana. Þá það tilraun tvö. Nú þarf hún að taka sig saman í andlitinu til að eiga möguleika á lokabrautinni. Því að klukkan tifar. Og þá koma tennisboltarnir. Og meiri tennisboltar. Þriðja mottan gríðarlega erfið. Já, þarna bæði reynir orðið ansi mikið á fæturna. Sjáuði. Og útaldið. Já, hún virðist alltaf klára þetta á tímanum 1.44. Það fínn árangur. Sigurlína, viltu segja eitthvað? No f***, kom með þetta. Akkurat. En þetta tíminn sem hinni keppendurnir þurfa að slá. 1.44. Og þá það Smári Superman. Hann í fanta góðu formi, gríðalega góðu formi og hefur örugglega eitt töluverðum tíma á hlaupabrettum í gegnum tíðuna. Það eitthvað sem segir mér að hann hafi þó ekki verið á hlaupabrettum með tennisbóttum og svona magamóttum. Nei, og þá það þriðja móttan. Já, hann virðist ætla að komast í gegnum þetta í fyrstu atrinu. Kominn undir, nei! Hann hljóp fram fyrir sig og það kann ekki góðan lukka stýra. Og þá það önnu tilraun. Superman fer vel af stað. Já, fyrsta mottan, komin í gegn. Og motta númer 2. Smári, drífðu þig undir með, já, flott. Og þriðja mottan. Klára þetta! Ég sakna nú tennisboltana. Þar eru tennisboltarnir. Og hann komin í mark. Á tímanum 1.12. Þeir eru svolítið samrýnd hjónin. Duttu á sama stað og... Þetta var gaman. Allt leynir í dási hvað þetta erfitt. Það virkar auðvitað í sjónvarpi. Já, það virkar margt auðvitað í sjónvarpi. Næstur á brettið Júli Disko. Hann nú ekki saman líkamlega formin og Superman, en það segir ekki allt. Við fibbalingarnir getur stundum hlaupið eins og vindurinn. Já, hann kominn í gegnum fyrstu mottuna og þá það motta númer 2. Já, og síðan koma diskoboltarnir rúllandi niður. Það nú ekki til auðvitað á lífið, honum Júliusi. Nei, þriðja mottan hefur reynst keppendum erfið hingað til. Hvað gerir diskokallinn? Sérðu, hann misti takið og nú útaldið farið að segja til sín og hann er farinn. Hann lagðist í jörðina. Heyrðu, annir til hún? Nei. Hann virðist vera alveg búin með þetta. Og þriðja til hún, hún búin líka. Þeir sömu leiðin, allt er ferktir, eins og einhver sagði. Tennisboltarnir eða diskoboltarnir rúll í gegn. Hann að klára þetta á tímanum 3 mínútur og 3 sekúndur. Ég gjörs hennar búin að því og ég held að Júli Disko sé búin að spila síðasta lagi í Argentínu. Þetta rosalega líklegt. Já, það kemur í ljós, Júli minn. Við hálfnið í hlaupabrautinni og við skulum skoða stöðuna. Smári fyrstur, Sigurlín í öðru sæti og Júli Disko í þriðja. Þá
er komið að næsta keppanda og það Björgvin innrása víkingur. Hann fer mjög vel af stað, tekur sprettin alveg. Þeir létti gegnum fyrstu mottuna komin á aðra mottuna og þá setja þeir brettið á fullt. Sjáðu þið, hraðin á brettinu, maður. Sjáðu þið, fæturnar á honum. Þriðja mottan. Hvað gerir Björgvin? Svavarlega mikill hraði á brautinni, maður. Fæturnir virðast alveg vera að gefa sig og svo koma tennisboltarnir sem ekki til að einbata það og hann fallinn. Björgvin fer í svampana, þá önnur tilraun, fyrsta mottan og hann fellur strax. Þriðja tilraun og aftur á fyrstu mottunni. Hann alveg búinn. Ég búinn. Já, hann kastar henn handklæðinu, þú ert alveg búinn, Björgvin. Hvernig líst þér á þetta, Alexandra? Það að segja ykkur alveg sér, það skítrætt. Já, fegurðardrottning á hlaupabretti. Það nú algeng sjón, en kannski ekki fegurðardrottning með hjálm á hlaupabretti sem fullt af tennisboltum. Nei, en Alexandra virðist byrja þetta vel. Hún komin í gegnum aðra móttu og þriðja móttan sem mjög erfið og þarna koma tennisboltarnir. Já, hún fjall fyrir tennisboltum. Önnur tilraun, fyrsta móttan komin. Já, flott hjá þér, Ungfrú Ísland 2008. Áfram með þig, Ungfrú Ísland 2008. Önnur mottan, nei! Hún fallin, aftur. Þá það þriðja tilraun og sporin virðast heldur betur verið að fara hann að þyngjast. Ég held ég að við ekki séð svona þunglamalega fegurðardrottningu bara í mörg herrans ár. Önnur mottan og hún virðist þetta, nei, þetta búið. Þetta búið, en farið ekki langt. Næst sjáum við hann að fara brautina í síðkjól. Já, og svo í baðfötum. Jippí! Þetta svolítið erfiðar hann að lítur út röða. Þannig að þetta var bara rugl. Ég bara, það bara ekki séð fyrir mér, sko. Jæja, góðu gestir, Egill Þykki Störu Gilsinn ekkur Gils Einarsson. Hann farinn á stað og hann ætti að vera í sæmilugu formi drengurinn og fara að létta þetta. Hann þarf hins vegar að setja hér brautamet ef hann ætla sér einhvers konar heimsmeistara titil í Væbót. Það nokkur ljóst. Já, önnur mottan og hér sjáu þið, það greinilega búið að setja brautina gjörsamlega í botn. Á að láta hann hafa fyrir þessu drengin. Já, Argentínumennirnir hafa skynjað hrokann og hann dettur. Sjáu þið kappan. Uss. Fyrsta umferð gekk ekki, þá var önnur umferð. Og motta eitt. Hann er ekki að lága að fóta sig í þessu. Það örlítið búið að hæja á brautinni. Hann ætti nú að klára þetta núna, strákurinn. Komin í gegnum motta tvö. Og tennisboltana vantar ekki á brautina. Komin motta þrjú. Og hann að komast í mark. Hann að klára þetta á besta tímanum. 55 sekúndur sléttar. Glæsilegur árangur hjá stúri. Gilsinleikur. Var þetta ekki bara létt? Nei, það er ekki létt. Í fyrst skipti sem ég var komið upp á þessu rauða. Það bara ekki sjens að ná þig, því hvað hraða þetta var í. Það var ekki fræðulegur. Ég vildi ekki myndi að ná þessi fyrst að það reynu. Á ég hringja á vælubílið? Þegið. Þá eru úrslitin í hlaupabrautinni ljós. Gil sigraði á besta tímanum 55 sekúndum. Smári Supermann var í öðru og Sigurlína konan hans í því þriðja. Já, það stefnir allt í gríðarlega spennandi lokabraut. Gilsenegger mætir Superman hjá Já, þetta getum við allir orðið meira spennandi. Við skulum skoða lokabrautina áður en við leggjum af stað.